Oke, jadi di sini langsung aja kita masuk ke aplikasi Motion. Di sini langsung aja kalian pilih aspek rasio 9:16. Lalu langsung aja kalian masukkan aja untuk foto yang pertama terlebih dahulu, guys. Jika untuk foto yang pertama sudah kalian masukkan seperti ini, langsung aja kalian masukkan untuk lagunya. Untuk link lagunya sendiri sudah saya sediakan di deskripsi, tinggal kalian aja semua, guys. Jika untuk lagu sudah kalian masukkan seperti ini, langkah selanjutnya kita akan menandai beatnya. Untuk tanda beatnya itu sesuaikan dengan lagunya ini. Kalian putar aja videonya, lalu kalian tanda beatnya aja, kalian tekan aja tanda beatnya itu. Jika sudah kalian tanda beatnya semua seperti ini, untuk foto yang pertama kalian panjangkan aja sampaikan ke detik 5.58. Lalu di sini langsung aja kita akan menambahkan efek foto yang pertama di bagian awalnya sini. Di sini langsung aja kita tambahkan efek yang namanya ubin. Letaknya tuh udah di bagian prosedural, distro website, salah. Lalu untuk mirror kalian tipkan aja. Jika sudah seperti ini kita keluar aja. Kalian tambahkan aja efek yang namanya buram gerak. Letaknya di bagian move and transform yang paling atas di bagian sini, guys. Sorry. Letaknya ada di blur yang paling atas. Jika sudah seperti ini, langsung aja kalian tambahkan efek lagi yang namanya fade in out. Letaknya di bagian lainnya sini. Atau jika tidak ada, kalian cari aja namanya fade in out. Lalu untuk outnya kalian nolkan aja. Jika sudah seperti ini, kalian keluar aja. Kalian tambahkan efek terakhir yang namanya pemindahan acak, guys. Kalian tambahkan aja efek yang namanya pemindahan acak. Letaknya di bagian move and transform di bagian sini. Jika sudah di bagian sini, kalian masuk aja ke detik 4.23. Lalu di bagian sini untuk magnitude-nya kalian ubah jadikan 0 aja, guys. Lalu kalian kasih tanda aja. Lalu di bagian sini kalian geser aja, kalian kasih tanda lagi, kalian ubah magnitude-nya ini jadikan 351. Jika sudah kalian tanda-tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Lalu kalian kasih kurva aja kurang lebih seperti ini. Jika sudah seperti ini, saja kita keluar. Kalian masuk ke bagian evolution, kalian masuk ke tanda bit yang tadi yaitu 4.23. Di evolution kalian kasih tanda lagi, kalian ubah aja jadikan 0. Lalu kalian geser sedikit, kalian kasih tanda lagi, di sini kalian ubah jadikan 5.0, guys. Lalu kalian tanda-tandanya kalian kasih ke ujung kanan, kalian kasih kurva sama seperti yang tadi. Jika sudah seperti ini, kita keluar aja. Lalu di bagian sini untuk sheet kalian ubah aja jadikan 0 aja, guys. Lalu di bagian sini untuk scatter kalian ubah jadikan 10%. Jika sudah seperti ini, untuk efek foto yang pertama sudah selesai, kurang lebih akan menjadi seperti ini, guys. Nah, kurang lebih akan bergonjang seperti itu sesuai dengan videonya, guys. Jika sudah seperti ini, langsung aja kita masuk ke untuk foto yang kedua. Kalian masuk aja ke detik 5.58 di sini. Kalian masukkan aja untuk foto yang kedua. Jika untuk foto yang kedua sudah kalian masukkan, kalian panjangkan aja untuk foto yang kedua sampaikan ke detik 9.57. Jika sudah untuk foto yang kedua seperti ini, untuk foto yang pertama efek yang shake yang pertama ini kalian potong aja di bagian detik, bentar guys, di detik 7.56. Nah, di sini kalian potong aja karena shake-nya itu ada 2 kurang lebih di sini. Di sini sebelum kita membuat efek shake-nya di bagian sini, kita akan menambahkan efek zoom-nya terlebih dahulu. Kita akan buat efek zoom-nya terlebih dahulu, guys. Kurang lebih di bagian sini kita akan buat efek zoom-nya. Kalian masuk aja ke move and transform. Kalian masuk ke icon yang ketiga. Lalu kalian masuk aja ke kalian kasih tanda plus aja. Kalian geser lagi, kalian kasih tanda plus lagi, lalu kalian geser aja kurang lebih ke bagian sini. Kita mundurkan aja, guys. Nah, jika sudah kalian masuk ke tanda bit yang di sini, kalian kasih tanda lagi. Lalu kalian masuk ke tanda bit yang terakhir, kalian normalkan aja kurang lebih jadikan 1000. Nah, pokoknya kalian fullkan aja guys itunya, guys. Nah, jika sudah full seperti ini, kurang lebih akan menjadi seperti ini, guys. Nah, jika sudah, langkah terakhir kita akan membuat efek shake zoom di bagian sini. Kalian zoom aja sama seperti tadi untuk caranya. Tinggal kalian kasih tanda, kalian geser lagi, kalian kasih tanda lagi, lalu kalian zoom aja seperti ini. Nah, kalian zoom aja seperti ini. Dan untuk efek yang terakhir, kalian zoomnya balikan seperti semula. Jika sudah, tinggal kalian kasih kurva aja kurang lebih seperti ini semua. Nah, untuk yang tadi, untuk efek zoomnya kalian kasih kurva sama seperti yang tadi, guys. Lupa aku kasih kurva tadi. Nah, jika sudah, kurang lebih akan menjadi seperti ini, guys. Jika sudah, langsung saja kita akan buat efek shake yang pertama, yaitu efek shake berguncang ke belakang di bagian sini. Di sini langsung aja kalian masuk ke foto yang kedua. Kalian tambahkan efek aja yang namanya efek ubin.
Lalu untuk mirror kalian aktifkan aja. Jika sudah kalian aktifkan, kita keluar. Kalian tambahkan efek aja yang namanya ombang ambing guys. Letaknya tuh di bagian move and transform yang paling atas itu guys, ombang ambing. Jika sudah di bagian sini untuk sudutnya sendiri kalian ubah aja jadikan 45. Kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi di sini, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Untuk frekuensi kalian ubah jadikan 2, kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan ke kiri. Kalian kasih tanda lagi di sini, kalian ubah aja jadikan 0.0 guys. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Lalu di bagian sini untuk magnitude kalian ubah jadikan 300. Lalu kalian kasih tanda aja di bagian sini. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Jika sudah kita keluar aja, kalian tambahkan efek yang namanya ayun. Letaknya di bagian move and transform di bagian sini guys. Lalu untuk frekuensinya di sini kalian ubah jadikan 2.36. Lalu kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0.10. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Untuk sudut 1 kalian ubah jadikan 6. Lalu kalian kasih tanda, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Kalian masuk ke sudut 2, kalian ubah jadikan kebalikannya, yaitu -6 guys. Lalu kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Jika sudah seperti kita keluar, kalian tambahkan efek lagi yang namanya ombang ambing lagi guys. Letaknya di bagian move and transform di sini guys, ombang ambing. Jika sudah di bagian sini untuk sudut kalian ubah jadikan -14. Jika sudah kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 187,7. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan aja guys. Jika sudah seperti ini, kalian tambahkan kurva kurang lebih seperti ini. Jika sudah seperti ini, kita keluar, kalian masuk ke frekuensi. Kalian ubah jadikan 2.61 untuk frekuensinya. Lalu kalian masuk ke magnitude, kalian ubah jadikan 120. Lalu kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Kalian kasih kurva sama seperti yang tadi, kurang lebih seperti ini. Jika sudah kita keluar, kalian klik titik 3 yang di tong sampah itu. Kalian klik yang namanya gandakan. Jika sudah seperti ini, kalian tambahkan efek lagi yang namanya swing atau ayun. Untuk efek swingnya itu agak banyak guys. Lalu di bagian sini untuk frekuensinya kalian ubah jadikan 1.11. Untuk sudut 1 di sini kalian ubah jadikan -3.0. Lalu kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0.0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Lalu kalian masuk ke sudut 2, kalian ubah jadikan 2.0. Lalu kalian kasih tanda aja, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Jika sudah kita keluar, kalian tambahkan efek swing yang terakhir, yaitu ayun yang terakhir guys, untuk efek ayunnya. Lalu di bagian sini kalian ubah jadikan 1.11. Untuk efeknya sama seperti tadi, tinggal kalian duplikat aja guys. Lalu kalian tambahkan efek terakhir yang namanya buram gerak. Jika sudah untuk efek shake yang pertama sudah selesai, kurang lebih akan menjadi seperti itu guys. Nah, sama seperti yang di video ya guys ya. Nah, jika sudah seperti ini, langsung aja kita masuk ke efek shake yang di bagian zoomnya sini. Tinggal kalian potong-potong aja untuk efek shake-nya di sini guys. Jika sudah kalian potong-potong semua kurang lebih di sini, langsung aja kalian tambahkan efek. Kalian masuk ke foto yang kedua di sini. Kalian tambahkan efek aja yang namanya ubin atau tiles. Untuk mirror aktifkan aja. Jika sudah seperti ini, kita keluar. Kalian tambahkan efek aja yang namanya paparan gamma guys. Letaknya tuh di bagian warna dan cahaya. Paparan gamma. Lalu di bagian sini untuk exposure kalian ubah jadikan 2. Lalu kalian kasih tanda, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri. Kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0.0.
Lalu kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan, kalian kasih kurva aja kurang lebih seperti ini. Jika sudah kita keluar, kalian tambahkan efek yang namanya pemindahan acak. Buram gerak terlebih dahulu guys. Nah, jika sudah, kalian tambahkan efek terakhir yang namanya pemindahan acak. Letaknya bagian move and transform yang paling tengah di bagian sini. Ini untuk efek yang terakhir guys, santai. Lalu untuk magnitude-nya di bagian sini kalian ubah jadikan 18. Lalu kalian kasih tanda, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kiri, kalian kasih tanda lagi, kalian tahan tandanya, kalian kasih ke ujung kanan. Lalu kalian masuk ke tengah-tengah foto, kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu di bagian sini untuk kurvanya itu kurang lebih seperti ini. Jika sudah seperti ini, kita keluar, kalian masuk ke evolution, di sini kalian ubah jadikan 0.11. Dan sama seperti tadi, kalian kasih tanda ke kiri dan di kanan guys. Lalu kalian masuk ke tengah-tengah, kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian kasih kurva sama seperti yang tadi. Jika sudah kita keluar, kalian masuk ke sheet, untuk yang terakhir kalian ubah jadikan 0.25. Lalu kalian kasih tanda sama seperti tadi, kanan, kiri, dan tengah. Dan untuk yang tengah kalian ubah jadikan 0. Lalu kalian kasih kurva sama seperti yang tadi guys. Jika sudah kita keluar, kalian klik titik 3, kalian gadakan sampai 3 efek untuk pemindahan acaknya ini. Dan untuk efeknya sendiri sudah selesai, kurang lebih akan menjadi seperti itu. Tinggal kalian salin aja efeknya. Lalu kalian pastikan aja sampai ke akhir foto guys. Jika sudah kalian pastikan semua sampai ke akhir foto, untuk pembuatan efek shake-nya itu sudah selesai semua, kurang lebih akan menjadi seperti itu. Tinggal kalian tekan aja untuk efek mata, kalian tarik aja ke atas semua. Kalian klik icon persegi plus, kalian klik namanya salin 6 layer. Lalu tinggal kalian pastikan aja di bagian sini guys. Nah, tinggal kalian pastikan aja semua di sini, dan kurang lebih untuk efek shake-nya sendiri sudah selesai. Tinggal kalian ganti aja untuk foto yang ketiga di bagian sini. Dan untuk pembuatan efek shake-nya sendiri sudah selesai semua, kurang lebih akan menjadi seperti itu. Sangat keren sekali guys, sesuai dengan videonya. Nah, kurang lebih seperti itu. Untuk pembuatan efek lumake, kurang lebih di bagian sini kita bisa menambahkan efek lumake-nya itu. Kalian masukkan aja untuk foto yang ketiga, kurang lebih di sini. Aku kasih contoh untuk foto yang ketiga tuh ini guys. Lalu tinggal kalian potong aja sampaikan ke foto yang kedua di sini. Lalu tinggal kalian tambahkan efek aja lumake. Letaknya itu di bagian opacity, salah, ada di matte mask di bagian sini, lumake yang gambarnya hitam itu. Lalu di sini tinggal kalian klik aja 1000, kalian polkan aja guys. Lalu kalian kasih tanda, kalian tandanya kalian kasih ke ujung kiri, kalian kasih tanda lagi, kalian ubah jadikan 0.0. Lalu kalian tandanya kalian kasih ke ujung kanan, tinggal kalian kasih kurva aja seperti ini. Dan untuk efek videonya jadi sudah selesai semua, kurang lebih akan menjadi seperti itu guys. Nah, jika sudah semua, tinggal kasih jari kalian pilih namanya ekspor. Dan mungkin cukup itu aja dari saya. Bersilang kata mohon dimaafkan. Jangan lupa like video ini, komen, dan subscribe. Dan share ke teman-teman kalian agar channel ini bisa lebih berkembang guys. See you next video, goodbye.